Jebana złotokłopka. Pijcie, tak, to nie chcę pić. Dawaj, idę pić. Tak ukam, że to było na Facebooku, nie? Wiecie, że kary poczułeś. Czekaj, ja tak. To będzie Richo smysł, pan. Usiądę. Nie, on pije, Simonka, story, fajna, ale nie, to nie może, nie ma czasu na ciebie. Pozdro, brata. Daj mi to telefon, na którym... Boże, go skazuje, że masz pozdrawić. Dużo nie potrzebuje poleceń. Dobre, to słowa, dużo nie działa. Ej, ale to... Kurczę, nie pani, chodzą 5 to wypierdawaj pić. No nie, budź jak debil, jeśli Maria się tu będzie nas spoje, jakby matko to pozbiera na ciebie, kuria. No i no. Nie. Czak pić, si debil normalny. Si debilny. To co to było? Że ja dziecko. Zostanie za piasku.